Natakaroon sa Chocolate Hills, one of the best looking tourist destination in Bohol. Natakaroon dagom lang. One of the best tourist destination in Bohol, the Chocolate Hills. Natakaroon diri kaso lang kay sa dagom. Hapit na tanaabot guys. Na nasa 1/4 na lang jud. 1/4. Makapanguan nita saka. Magani kay dili kay init ron. Ayaw ni mo ay makatok sa likod. Kay kung init pa. Mapatata guys. We're here at Chocolate Hills. Naubutan dyan to. Kinaan sana. Nandiyan na. Kamusta tay? Nanara ka tay? Dali na ba? Tara guys. Chocolate Hills of Bohol, carmen. Aptan pag-ulan. Tanaw na to guys. Sa maulan na araw. Asa na sila? Oo naman, pwedeng bata. Pwede angkas. Per KTV ang kanon? Bayaran or per head? Per head. Per head? Oh. Diha tong relax. Tanaw gani guys. Sabi ka ulan. Sabi dali. Tanaw na. Sana go.